Jotono khulumkha ani channel o. Hwnkhe tabukno norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job notification nailainai, omo khe TTAADC ni bwkhaktwi rijak kha. Hwnkhe norok video no paithak jora twi nai tongdi, kaham khe saimana bagwi. Phaidi official notification nailaino. Omo rijak kha Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni bwkhaktwi Office of the Chief Executive Officer, Khumulwng, West Tripura. O notification rijak kha 30 tarik June 2022 o. Hwnkhe omo wngnai naidi, walk-in interview wngnai, obo 5 tarik July, 5 tarik o waisa wngnai, 6 tarik o waisa tei 8 tarik o waisa wngnai July ni 2022 o. Hwnkhe naidi, all working days wngnai abo 11 ta ni simi 4 ta PM jora wngnai. Sikla Bhavan TTAADC o wngnai obo, jaga hwnkhe Sikla Bhavan o wngnai. Hwnkha hwnkhe o jaga o post hwnkha hwnkhe Principal Officer ICAT TTAADC, omo contractual basis wngnai 11 month ni bagwi. Hwnkhe post hwnkhe to Principal Officer tongo. Oro post, number of post khoroksa ni bagwi no. Hwnkha hwnkhe education qualification khe je graduate paijak hwnkhe no apply khlai manai, hai phano field o experience tongna nangnai hinwi sakha oro. Tei preference rijaknai je je oro post graduate khlaijak mass communication tei journalism rogo, hwnkha hwnkhe borokno preference kwbang khe rijaknai, hai phano je je graduate khlaijak field o experience tongkhe borok bo apply khlai manai. Tei age limit tongo 18 ni simi 40 years jora. Hwnkha hwnkhe borokno per month o 35,000 khlai rijaknai. Khe tomono qualification tongwi tongkha hwnkha hwnkhe norok experience tongwi tongkha hwnkha hwnkhe apply khlai naidi. Hwnkhe tei application norok website o manani application format, ang website ani description o ri rwnai. Tei norokni joto documents original bai xerox khlai, self attest khlai twlangdi, jephru norok interview ni phuru. Hwnkha hwnkhe photo rok oro recent passport size photograph nangnai. Hwnkhe application format to omo borokni official website o no manano norok, tomungno borokni website, official website visit khlai khe aro no manano. Hwnkhe je je candidate interested tongnai tei qualification tongnai borok apply khlai naidi Principal Officer ni bagwi, oro khoroksa no twlangjaknai, 35,000 per month khlai rijaknai o jaga o, omo TTAADC ni bwkhaktwi. Hwnkhe norok ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Tei tini ni bagwi amsukno, jotono no.